Madam, misie, bonswar. Anou gete ki pe fer laktialite azordi. Premie Minis pou fer so trwaziem doz vaksin kont COVID-19. Pravind Jugnauth inn dir ki li pou fer sa booster doz la ansam ek bann lezot manb gouvernman pou donn lexanp. Premie Minis inn osi dir ki pou ena bann gro devlopman dan pei sa trwa prosenn lane la, bann anons ki li finn fer azordi dan Port Louis. Dan sekter touristik, 500 operater ek plis ki 1000 sofer taxi inn forme atraver proze COSHER ziska prezan. Obzektif, form bann travayer lor bann protokol saniter ki bizin respekte, sirtou avek reouvertir frontier. Dekonzestion routier, pou ena konstriksion enn flyover kot ronpwin Quai 2 dan Port Louis, sa pou kout 351 milion roupi. Plis detay dan sa zournal la. Ek deor, gro lapli ek inondasion dan Lasinn, 1 700 000 abitan inn afekte, 15 dimoun inn mor ek 17 000 batiman inn andomaze. Mersi ou pe swiv sa zournal la. Premie Minis pou donn lexanp ek li pou fer so booster doz kont COVID-19 ansam avek bann manb so gouvernman. Se seki Pravind Jugnauth inn dir azordi. Li ti pe partisip dan poz premie pier d'enn sant kominoter dan Saint François Xavier dan Port Louis. Pravind Jugnauth inn dir ki li satisfe avek bann arive touristik depi reouvertir bann frontier ek li finn promet ki pou ena bann gran devlopman dan pei pou trwa prosenn lane ziska lafin manda sa gouvernman la. Abdel Bolaki, Kavin Tapesar. Premie Minis ti a lari Penang, a Saint François Xavier, a Port Louis, kot bann travo fondasion finn deza demare anvi konstriksion enn sant de sante kominoter o kou de 40 milion roupi. Pravind Jugnauth inn lans enn lapel a lapopilasion pou ki li fer booster doz kont COVID-19. Premie Minis finn anonse ki bann manb de so gouvernman e limem pou donn lexanp. Pou bann seki inn fer de vaksin, bizin fer enn trwaziem doz. E pou bann seki inn fer vaksin Johnson, enn doz, zot bizin fer ankor enn doz. Kifer bizin fer sa? Parski vaksin la, so lefikasite, li pa eternel. Li pandan enn sertenn tan. Mo'nn koz ek nou bann koleg, mo dir, inn ariv ler, petet nou, nou bizin fer pou montre zisteman ki nou, nou ena konfians dan vaksin. Ou pena problem, amwin, biensir, si enn dokter sertifie dir ki ou pa kapav fer vaksin. Donk la, nou pou al fer nou osi nou trwaziem doz, nou booster. Pou donn lexanp, parski mwa, mo enn Premie Minis, kan mo koze, tou seki mo koze antouka, e sirtou tou konsey ki mo done, momem mo aplik sa bann konsey la, momem mo swiv sa bann konsey la. Pravind Jugnauth finn reiter so konfians dan larelans ekonomik. Premie Minis finn dir so satisfaksion kanta bann larive touristik depi reouvertir de frontier. Nou resi sov Air Mauritius. Bann lezot laliny aerienn, bann lezot avion pe vinn Moris, inn demann pou vinn Moris. Kifer? Parski zot trouve ki ena enn sertenn sekirite isi, sekirite saniter osi. Parski zot trouve Moris enn destinasion kot ena boukou dimoun pe anvi vwayaze, pe anvi vini. Kan mo pe get nou bann vol la, tou sa bann vol la, mo kapav dir zot, lamazorite, grann mazorite, bien ranpli. Savedir dimoun pe trouv, etranze pe trouve ena konfians dan nou pei. E nou bizin gard enn sertenn lekilib, kouma mo dir, ant lasante piblik e lekonomi. Plis ki 85% bann adilt inn fini vaksine la, Moris. Plis ki 85% bann adilt. E nou vaksin, nou pa'nn get zis pou Moris, hein. Nou get Rodrig, Agalega, Agalega, tou dimoun inn fini fer zot enn doz de Johnson. E nou pe get nou bann zanfan, bann etidian. Kan nou dan enn sitiasion, kouma nou dir, se enn sitiasion de ger, tou dimoun bizin marye pike ansam. E mo ti atann sa bann lopozision la, okontrer, zot vini pou dir, gete, anfas de sa pandemi la, nou bizin serye e nou bizin koz bann koze ki bizin koze, e pa koz bann koze ki pa bizin koze. Ki zordi, kan nou pe ouver frontier, ki sa bann dimoun la pe dir aster? Zot pe dir bizin ferm frontier. Al konpran. Mo krwar zot lespri, li anba lao. Pravind Jugnauth finn dir ki li determine a akonplir manda so gouvernman a term e pe promet bann inportan devlopman diran le trwa prosenn zane. Mo ena 3 an pou konplet nou manda. Dokter inn fini koz avan mwa, linn fini dir, eleksion pou an 2024, non? Mo kapav dir zot enn zafer, dan sa 3 an la, ou pou trouve ki manier vizaz Lil Moris pou sanze. E ou pou gete, e ou pou gete ki manier, malgre nou tonbe, malgre nou ater, ou pou gete ki manier mo bann koleg, mwa ek mo bann koleg, avek tou dimoun, e mo oule gagn zot koudme, koudme lapopilasion, ki manier nou pou releve e nou pou relev bien pou nou al ver enn sertenn normalite. Anviron 500 operater dan sekter tourism ek plis ki 1000 sofer taxi ki afilie a bann lotel finn gagn enn formasion atraver proze COSHARE ziska prezan. Se enn formasion lor bann protokol saniter ki bizin respekte, sirtou avek reouvertir frontier. Lekip National Productivity and Competitiveness Council ki donn sa formasion la ti dan Grand Baie azordi pou form bann travayer dan sekter restorasion. Bann detay avek Madvi Jagarnath. Lekip National Productivity and Competitiveness Council, NPCC, ti dan Grand Baie sa merkredi la pou zwenn bann operater tourism angaze sirtou dan restorasion. Sa formasion la dispanse sou proze COSHARE, li pou ed zot a mie organiz zot pou ader a bann norm saniter, sirtou dan kad louvertir frontier. Mo'nn bien apresie lekour parski la nou'nn aprann boukou de soz. Azordi, kouma mo'nn aprann, nou ti bizin a sak fwa sanz le mask. Mwa, mo deza inn fini pran mo prekosion, mo deza inn sase mask o restoran. Ena touris ki'nn vini, dir mwa, mo kapav gagn mask avek tou, wi, vwala, se la. Me la, mo pena enn poubel ki, koumsi dire, bann la bizin zot mask, sa mo pena, me la mo pou al fer li. Mo'nn aprann sa nouvo. Nou ti aplik preske 80%, me pa a 100%, me zordi nou aprann inpe plis. Sa kour seki inn done NPCC, se li montre nou kouma nou pou bizin protez nou e protez nou bann travayer e protez klian osi. Sa inisiativ la, selon direkter exekitif NPCC, li viz sirtou pou ed lindistri tourism repran so aktivite avek enn konfians renouvle ek enn nouvo dinamism. Nou ena 1750 antrepriz pou nou donn formasion. Latas est énorme, me mo bizin dir ki sa pe mars tre, tre bien. E a se zour, nou fini form apepre 500 antrepriz. Donk, nou an bonn vwa. E li bon mo dir osi ki ena plis ki 1000 sofer taxi ki'nn fini gagn laformasion, hein. E nou pou resi pozisionn Moris kouma enn destinasion safe. E mo panse, peti a peti, nou pou retourn ver lanormalite. Ziska lafin lane, NPCC finn fixe lobzektif pou donn sa kour la a plis ki enn milie operater dan sekter touristik. Lanse o mwa de septam, COSHARE benefisie de lapwi Tourism Authority ek Bureau International du Travail. Nou get sitiasion COVID-19 dan Moris aster la, finn anrezistre 82 nouvo ka pozitif dan pei sa dernie 24 er la, parmi 76 se bann ka san sinptom ek sis ka se bann ka ki finn admet dan lopital ENT. Ek kouma ou pe trouve aлекran, 881 000 dimoun inn fini fer enn premie doz vaksin ziska prezan ek 831 000 inn fini fer de doz. Lekol André Bazerque dan Rose-Hill finn resevwar azordi 8000 mask ek 8000 lit sanitizer pou protez so bann zelev ek profeser kont COVID-19. Sa proze la, se enn inisiativ linite ZEP an kolaborasion avek Minister Ledikasion pou asir sekirite sa bann zanfan la ek evit propagasion COVID-19. Ou pou gagn plis detay 7 er edmi dan nou zournal an franse. Emision Focus azordi aswar pou konsakre a violans baze sur le genre, violans zom fam, ki aksion, se tit sa lemision la, enn emision ki pou anime par Valérie Kali ek Roshan Assamal. Bann la pou reynir enn panel dinvite pou koz lor sa problem de sosiete la. Zot pou osi koz lor bann solision ki kapav ena. Ou kapav partisip a sa lemision la, avoy nou ou bann kestion par WhatsApp lor 5944 6900. Mo ti pe dir ou dan tit, ronpwin Quai 2 dan Port Louis pou biento ranplase par enn flyover pou ki trafik vinn plis fluid. Selon Road Development Authority, bann travo konstriksion pou koumanse novam sa lane la. Sa proze la pou kout 351 milion roupi. Kontra la finn atribie a Trans Invest Construction Limited. Bann detay avek Shrina Apadou ek Mantasha Gourou. Sa ronpwin Quai 2 dan Port Louis la pou vinn biento enn soz di pase. Anefe, se enn esanzer ki pou ranplas li. Sa pou dekonzesionn sa pwin nevralzik la ki pou permet bann veikil pou aksed Port Louis pli fasilman. La, an se moman, Quai 2, nou ena enn ronpwin ki konekte larout militer, larout ki al ver lepor ek le motorway. Pa sinpleman li ena enn linpak lor bann izaze de larout, me osi li ena enn linpak ekonomik. Le but de sa proze la ki nou apel Construction of a Flyover at Quai 2, li pou enn konstriksion d'enn flyover pou ranplas sa ronpwin ki se trouv laba. Le proze nou'nn aloue a Trans Invest Construction Limited pou enn montan de 351 milion. Bann travo konstriksion pou koumanse lemwa prosin ek flyover la pou pre disi me 2023. Azordi, se witiem zour Navratri ki dedie a Maha Gauri, enn de bann form dees Durga. Ek yer, sete setiem zour lapriyer ki ti konsakre a Kal Ratri. Finn ena lapriyer dan bann tanp inpe partou dan pei. Premie Minis ki ti al dan kat tanp yer, Moka, Nouvelle Découverte, Ripailles ek Lavenir. Akot li finn partisip dan bann lapriyer ek osi a bann rit sinbolik. Kontrandi Nitoucha Jia. Bann devo priye pou gagn benediksion, sel ki sinboliz pirte ek serenite sa merkredi la. Manifestasion Maha Gauri a loner pou bann fidel dees Durga. Sa form divinite la, li kalm ek konpreansiv, dou devosion ek lamour bann fidel anver Maha Gauri. Pou setiem lanwit peryod Navratri yer, finn ena bann lapriyer dan bann tanp pei an loner sel ki detrir lemal ek lobskirite, swa manifestasion Kal Ratri, dees Durga. Bann fidel Shashi Shekhar Mandir finn akeyir Premie Minis dan sa tanp la ki sitie dan Moka avek laplikasion lor so fron enn tilak, enn tradision ki pe perdire depi de milener dan relizion indou. Enn lapriyer bien spesial, nou bizin lafors boukou, boukou. Sa nou pe demann Mama donn nou shakti, donn nou lafors pou nou kapav konbat sa Covid, sirtou ki pe afekte antie lemond. Sef gouvernman finn osi al Nouvelle Découverte dan tanp Shri Shiv Shankar. Isi osi, Premie Minis finn invite pou partisip dan bann ritiel ki fer parti tradision antouran bann selebrasion Durga Puja. Me dabor, sef gouvernman finn vers dilo sakre lor Shivling. Devi Kal Ratri venere an tout ferver. Pravind Jugnauth finn partisip dan ritiel ki finn konplet bann lapriyer lasware, swa Maha Aarti. Dan Sammelan Sabha Shiv Shankar Mandir dan Ripailles, Pravind Jugnauth finn rann omaz a Devi Kal Ratri an konpagni bann devo, sete inpe apre 8h30. Bann devo finn resit bann mantra an loner divinite. Direksion answit Shivam Mandir dan Lavenir, kot sef lexekitif finn prosed a bann dernie lapriyer an prezans bann reprezantan tanp. Pravind Jugnauth finn partisip a seremoni ofrand a la divinite. Bann fidel finn demann answit benediksion. Zot finn prostern zot devan li. A Bois Pignolet, bann lapriyer finn fer a linisiativ Mauritius Sanatan Dharma Temples Federation, sete dan Rameshwarnath Mandir, finn resit bann mantra an loner Devi Kal Ratri, bann devo finn sant bann sante devosionel pou sa setiem sware devosion la. Nou lekip finn osi al Sri Ramakrishna Mandir dan Roche-Terre, kot bann fidel dees Durga finn reynir dan respe bann konsign saniter pou rann omaz Ma Durga. Zot espere an retour obtenir lagras divinite. Mahagauri shubham daghang Mahadev pramodada. Anou travay ansam pou redir bann risk katastrof natirel. Se tem Zourne Mondial Prevansion de bann Katastrof azordi 13 oktob. Minister Kolektivite Lokal ek NDRRMC finn reynir azordi bann diferan departman ek institision kouma ponpie ek SMF ki met zot lavi an danze pou asir sekirite bann Morisien. Bann manm sosiete sivil inn reynir azordi gramatin pou partaz zot pwin de vi lor proze de lwa lor ladopsion. Se deziem atelie konsiltatif ki pe fer dan pei. Minis Kalpana Koonjoo-Shah inn koz lor sa proze de lwa la ki pou prezante dan parlman biento e ki pou ena pou obzektif prinsipal bienet bann zanfan. Lexersis e-filing pou lane 2020-2021 pe termine sa vandredi 15 oktob la a minwi. Si enn dimoun finn soumet so fis dinpo an retar, ena enn penalite 2000 roupi par mwa ziska enn maximum 20 000 roupi ki aplikab. Ek pou peyman an retar de linpo, enn penalite 5 poursan lor montan peyab la li aplikab. Ziska ler, anviron 50 000 dimoun pankor ranpli sa form la. Moris an konformite avek 39 parmi 40 rekomandasion dan lalit kont blansiman kas ek terorism. Lane dernier, nou ti a 36. ESAAMLG, Eastern and Southern Africa Anti-Money Laundering Group, inn fek pibliye so katriem rapor de swivi lor Moris. Sa group la pe akeyir bann mezir ki finn pran pou ki Moris li an konformite avek bann rekomandasion 8, 24 ek 33. Plis detay, 7h30 dan nou zournal an franse. Azordi, lapolis inn bril 220 milion roupi ladrog dan kazern santral. Se bann ladrog kouma gandia, leroinn ek psikotrop ki CID ek lapolis inn sezi pandan plizier loperasion. Nou zournalis Adrien Valère finn asiste a sa lexersis la. Reportaz. Se sou ley atantif plizier bann regilater ek bann ofisie lapolis ek sou anrezistreman video ki bann ladrog enn valer marsann danviron 220 milion de roupi finn detrir o kazern santral par l'ADSU. Deryer bann biro l'ADSU, enn santenn pake ladrog finn antrepoze. O prealab, bann plant kanabis, eroinn, psikotrop ou ankor asis, tou sa bann ladrog la finn sezir par diferan linite lapolis. Anfas sa bann pil ladrog la, nou retrouv bann ofisie ki pe anrezistre strikteman bann pake ek bann anvlop ki finn kasete ek ranpli ladrog sezi. Apre bann signatir, bann depozan, bann pake dekasete ek verifie par enn ofisie, pwi insinere. Seki nou pe detrir la, se bann exhibit pena akize sa. Ouswa ena akize kot akize la finn desede. Ouswa ena kes kot nou'nn avoy sa parke, parke finn trouve pena pou pourswiv. Nou ena reprezantan PHQ, elikopter, Custom, FSO, nou ena lapres mem. Avan zot disperse dan divan, bann lafime toksik filtre par bann delo. Sinbol dir laber lapolis pou lalit kont ladrog, sa destriksion masiv avoy mesaz kler ki ladrog pa vo plis ki bann lasand. Laswit sa zournal la apre enn paz pib. La MRA pe inform lepiblik ki res selman de zour pou fer return income tax e efektie peyman si ena. Dat limit, vandredi 15 oktob. Apre sa, pou ena penalite ki aplike. Pa tarde, al lor sit web MRA, www.mra.mu. Ek deor inondasion dan Lasinn, 1 700 000 abitan inn afekte par bann gro lapli ki finn tonbe dan lenor sa pei la. Omwin 15 dimoun inn mor, 190 000 ektar plantasion inn detrir ek 17 000 batiman inn andomaze. Lakoz sa bann inondasion la, enn swasantenn minn sarbon inn bizin ferme, alor ki Lasinn li konfronte a enn gro mankman kouran. Nou get meteo aster la. Azordi aswar, letan pou mi kouver pandan premie parti lanwit. Li pou vinn parfwa niaze lor bann oter avek inpe ti lapli. Sinon, pou fer esansielman bo par laswit. Demin, letan pou ansoleye, lamer pou azite avek bann vag depi sidwes ziska 2 met andeor brizan. Mare ot demin, 10h54 ek 22h07. Mare bas demin, 3h21 ek 17h13. Soley pou leve demin 5h40 ek li pou al dormi 18h12. Vwala, se lafin sa zournal la. Mersi pou latansion. 7h30, nou pou retrouv Sylvana Paris-Mamon lor MBCN pou zournal an franse. Sur ce, madam, misie, bonn sware.